Na Bahnhofie pizło dwie. To już idziemy na Bahnhof. Tu pachnie nowością. Nie jest może ten tunel najpiękniejszy na świecie. Można go było zrobić w jakichś fajnych kachlach albo coś takiego. Ale jest schludnie, ale nie to jest tu najważniejsze. No powiem wam, to wygląda jak nie w Bytomiu. Jak ktoś pamięta, jak ten dworzec wyglądał jeszcze niedawno, no to akurat, że to nie wygląda jak w Bytomiu, to w tym momencie jest komplement. W takim krótkim bardzo filmiku chciałem wam pokazać, jak wygląda wyremontowana hala dworca głównego kolejowego w Bytomiu, która jeszcze niedawno wyglądała po prostu strasznie. Ja byłem tutaj jakoś 2-3 lata temu, jak przyszło info, że ten remont będzie się zaczynał, żeby nagrać to, jak to wyglądało jeszcze pierwotnie. No i powiem wam, że tu jest jakby zwłaszcza w porównaniu do tego, co tu było, Marian, tu jest jakby luksusowo. Przede wszystkim tu coś widać, bo te świetliki frontowe i te ściany boczne były zawalone obrzydliwą, zaruściałą blachą. Teraz to wszystko macie przeszklone czy z pleksji, to już nie jest aż takie ważne. Cała konstrukcja metalowa tej hali została wyczyszczona, zabezpieczona, tam gdzie była zniszczona, zrekonstruowana. Póki co mamy czynny tylko jeden, ten peron trzeci. Dwa pozostałe powinny być czynne do końca tego roku. Perony są, jak widzicie, całkowicie nowe, ale zrobiono taki układ tych płytek, nawiązując do oryginału, czyli tak zwany chyba układ Caro, o ile się nie mylę. No i wcześniej perony mieliśmy 4. 1, drugi, trzeci. I tam pod samym budynkiem dworca peron 4, czyli tak zwany peron polski. Czym już kiedyś opowiadałem, jak to było, bo jak Bytom był niemiecki, to te 3 perony obsługiwały kursy właśnie wewnątrz niemieckie, a poza już tą wiatą obsługiwał kursy do polskiej części Śląska i dalej do Polski. Jednego peronu się pozbyto, wątpię szczerze mówiąc, żeby w Bytomiu były potrzebne aż 4 perony, tak jak w Katowicach. Niemniej jednak fajnie, jakby się na przykład pojawiła gdzieś chociaż jakby jakaś mała tabliczka, że był taki peron polski i obsługiwał takie to kursy. Oczywiście to nie jest remont tylko hali, bo to jest remont całej trasy kolejowej. Jak widzicie tutaj, w zasadzie wszystko jest nowe. Czyściutkie, świeżutkie, pachnące. Miejmy nadzieję, jak najdłużej to tak zostanie. Chociaż jak znamy możliwości lokalnych społeczności, może być ciężkawo. Tam też widać wyremontowaną nastawnię zabytkową, która miała zostać w ogóle rozebrana przez PKP, ale dzięki społecznikom została odnowiona i cieszy oczy. I tak jak mówiłem, póki co możemy odjechać stąd tylko do Gliwic, no gdzieś do końca roku powinny się pojawić kolejne jakieś połączenia. No ale sprawa jest prosta. Oczywiście można by się czepiać detali, że te tunele mogłyby być lepsze w jakichś może fajnych kafelkach, tak jak mówię, a są takie proste, skromne, że tutaj też pousuwano przy tych wyjściach na perony jakieś barierki zabytkowe, ale ja wam powiem szczerze, że ja wolę na to patrzeć całokształtowo. I jak ktoś pamięta, jak ten dworzec wyglądał wcześniej, no to różnica jest taka mniej więcej, jak to mówią anglosasi, night and day. W porównaniu do tego, co było, jest ekskluzywnie. A warto zauważyć, że ta hala to jest jedna z 3 takich, jakie zostały w Polsce. I wszystkie znajdują się na Śląsku. Jedna w Bytomiu, druga we Wrocławiu i trzecia w Legnicy. Też niedawno, o ile się nie mylę, skończył się jej remont. Także jak są wśród widzów jacyś Mikole, fani kolei i tego typu tematów, to myślę, warto wpaść do Bytomia, odwiedzić. Tu jest w ogóle fajna ciekawostka, że zachowano ślad po bombie, prawdopodobnie alianckiej, która spadła na tamto przęsło i je wykrzywiła. Nie usunięto tego. Wzmocniono i ta wgięta belka dalej tam jest. Także robota wykonana tutaj jest solidna. Mam nadzieję, że PKP też za jakiś czas weźmie się za budynek dworca,
który to za komuny był chyba z 3 razy przebudowywany, a oryginalnie był w pięknej czerwonej klinkierowej cegle. No, marzenie ściętej głowy, żeby jeszcze stąd oddało się dojechać gdzieś dalej niż Gliwice, Katowice i Tarnowskie Góry, bo przecież ja pamiętam dobrze, jak jeszcze za dziecka 20 lat temu normalnie jeździłem stąd nad morze i w różne inne dalekie trasy. A i chyba nie wspomniałem, hala ta oryginalnie jest z roku 1929. Ogólnie budynek dworca jest już chyba trzecim budynkiem, bo wcześniej wyglądał całkowicie inaczej. Pierwszy budynek dworca powstał chyba 1868, drugi jakoś trochę później. Bardzo piękna ceglana budowla, tak na marginesie, podobny trochę do tego opolskiego, według mnie ładniejszy niż ten modernistyczny, no ale taka była moda, że przebudowywano tak, żeby było nowocześnie już za Niemca. Także dziękuję Wam pięknie za uwagę, miałem wielką przyjemność pokazać Wam, jak fajnie zmienił się dworzec w Bytomiu, a jakby nie było, dworzec jest zawsze jedną z wizytówek każdego miasta, a wygląda to serio dobrze. Boję się tylko, żeby za tydzień połowa peronów i tej konstrukcji nie była już poszprejowana wielkimi pulokami HWDP, ACAB i innymi. A niestety dużo ludzi, no mówmy się, debili. Żadnego apelu nie robię, no bo wśród Was obstawiam są raczej ludzie myślący, a nie małpy z buszu, nie ubliżając małpom, bo małpy nie szpreują po elewacjach. Zostawcie kolejowi maniacy jaką łapę w górę, komentarz i przyjedźcie się sam obejrzeć bytomski Bahnhof. Jest richtig fajny. Patrzcie tam jako.